Na, kuv yuav mus tim Nyaj Puab, kuv yuav mus saib Tub Yim os. Mas mas, mus txog ces mus nrhav num ua, txhob tub nkeeg na. Na, paub mas, mus os. Mus mas. Nyaj, puas nyob tsev os? Ub, tuaj los Paj Huab. Tuaj kawg Nyaj. Es koj tuaj xwb es koj nam tsis nrog koj tuaj los? Nyaj, kuv nam tsis tuaj, kuv tuaj xwb os, es Yim puas nyob lawm? Ua los, es Yim nyob nyob no na, xyov tawm mus twg lawm haib os. Koj tsev Paj Huab. Nyaj, es puas muaj lwm dlaab tsi ua? Ab, niam Paj Huab, tsis muaj dab tsi ua hab, kuv tseem yuav ib co npau qhauv hab kuv tog me nkauj seb mus qev kab cuam luag peb li yuav. Nyaj, yog tas Seev tseem mus qev ntev ntev ces kuv pem zuv ua ntej os. Lam mas. Nyaj, seb nyob qhov twg qha kuv mus zuv os. Yog ntawd ces nyob tom tsev zeb os, pob kws nyob tom tsev zeb os. Ua yus txiv tsaub tus me ntxhais Paj Huab no mas nquag tag tag li lauj, tuaj txog ces nrhav hauj lwm ci taw leeg ua li hos, yeej tsis txuag yus khaiv tsis txuag yus hais li hos. Paj Huab, koj tuaj los? Tuaj kawg Nkauj Seev. Paj Huab, koj lam tuaj saib peb xwb los koj tuaj dab tsi os? Lam tuaj saib mej xwb Nkauj Seev, mej cov pob kws qhov twg wb mus zuv? Kav lam Paj Huab, ib chim kuv pais txav tag los kuv mam mus zuv xwb os. Ab Seev, txhob li hos, muab mus zuv tag kuv nrog koj mus txav tag os. Kav lam os, mus mas mus mus. Paj Huab, koj muab tus dlaaj nuav coj dlhau kuv mam ua pob kws ib zuv. Ua li hos. Ab, yuav muab dlhau cas tsis paub dlhau. Paj Huab, koj tsis txawj tshu los? Cas mej nuav txawv txawv tshu tsis laib li. Txaus ces ob li ntawd tau mas. Paj Huab, wb zuv tag tes koj nrug kuv wb mus txav tag. Seej, has mas has le os, tab sis mas kuv tuaj ntev hab kuv yuav mus tsev os. Os los koj mus tsev tes kav lam kuv mam mus xwb os. Seej, lwm zag kuv mam nrog koj mus os, koj mus koj. Nyaj, kuv tuaj tsis puv yim ces kuv rov qab mus tsev os. Ab, nyob ib plag nyaj nws mus ua si xwb, ib plag nyaj nws lug lug os. Nyaj, tsis puv ces ntshe kuv tsis xav nyob, kuv yuav mus. Nyob kav tsij nyob tau plag nyaj Yim lug os. Nws twb lug tug ntawd ne. Yim, lug tom nuav, lug tom nuav, me Paaj Puab tuaj seb koj. Lug tom nuav Yim. Tub Yim, Paj Huab tuaj seb koj, mus nrhav chaw, mus nrhav rooj nrhav tog, coj Paj Huab neb mus nyob ua si ib plag na. Tsis txhob hais li no, txhob hais li, me Paj Huab txhob txwm tuaj seb koj xwb, kav tsij mus nrhav rooj nrhav tog, neb yuav nyob tham ib plag seb puas nkag siab lauj. Yim hab Paj Huab twb mas sib phim tshaj plaws lauj, yog muaj txuj moo sib tau mas ntshe yuav saib tsis rhuav li lauj. Paj Huab, koj tuaj saib kuv nam Puab. Yim, tsis muaj dab tsi hab, tab sis mas koj nam rau kuv txiv tas kom kuv txiv muab kuv rau koj es kuv hab li tuaj saib koj. Paj Huab, koj hab kuv wb yog nus muag xwb, tsam wb sib yuav txaj txaj muag Paj Huab. Yim, koj hais dab tsi li ko, wb yog muam npaws nus npaws xwb, sib yuav hab li sib hlub mas. Paj Huab, koj hais li ko los yeej yog mas, tab sis kuv tseem mus tau nyab, yog has tas koj pum leej twg zoo los koj kav tsij mus npaj koj neej Paj Huab. Yim, koj nam twb has tas tsis pub koj mus tau nyab lawm, phem hab zoo los kom koj tuaj yuav kuv ne. Paj Huab, tej ko kuv nam lam has xwb os. Yim, phem hab zoo los nyab twb tsiv lawm, koj kav tsij lug yuav kuv, wb pib lub neej tshab xwb os. Paj Huab, yog has tas kuv mus tau tsis tau nyab, muaj dab tsi kuv mam hais koj. Seb koj lug los? Lug nam. Seb, Yim hab Paj Huab twb mas sib phim tag tag li os. Nam, es Yim yuav tug sib phim los? Sib phim tag tag li hos. Yog sib yuav kag mas ntshe yuav ua caag zoo li os. Ob tug mas txhaj txawj sib phim txhaj tsim nyog lug ua nam txiv hos. Nam, es Paj Huab pais los? Tsis tau hos. Kuv txawm hais Yim tas kuv mus nrhav chaw ob tug tham no, txawm mus sib tham tom tog tsev tom hauv mus tod. Koj ntshe tsuas tawg txoj kab sim mus seb, ob tug mas txhaj txawj sib phim tag li hos, seb zoo tag tag li hos. Ua li mas nam. Lug kav tsij lug saib na, koj tug nyab tom ntej no ces yog Paj Huab ntag os. Ua li nam. Ntshe tawg tsuag tsuag lug saib na, koj tug nyab tom ntej no ces yog Paj Huab ntag os. Lug saib na. Ub, nam mas cas tsis xu sab tas yog nus muag xwb no. Yim, li hos ces kuv tuaj ntev hab kuv mus tsev lawm. Li Paj Huab, ces mus koj tuaj. Tej laug no mas ua cas nus muag hab los tseem tau sib yuav hab. Cas ib ntus no tsis pom dab laug sau ntawv thiab hu xov tooj tuaj li ne, niag muaj koob ntawd puas rov qab nrog dab laug nyob lawm? Xav kom mus ploj qab ntais tsis txhob rov qab los xwb os. Rov qab los ntshe yus tus dab laug nyuaj siab thiab. Tsis muaj nyiaj lawm ces ib qho qho los dab laug lub le lub le kom yus muaj nyiaj mus thiab na lauj. Niag muaj koob no xav kom ploj qab ntais yus xwb os. Niam, tau ntev kawg lawm tsis hnov dab laug lawv sau ntawv tuaj li, nyaj tub muaj koob mus nrog lawv nyob, nyaj tub muaj koob nyob zoo pom. Koj txiv, me tub muaj koob tsis nyob zoo kawg no mas, nyob rawv nram nroog xwb yeej tsis los pab wb ua hauj lwm pem vaj pem tsev no na, tus twg yuav nyiaj mam hu los xwb na. Ob yog, niaj hnub los taij dab laug nyiaj siv xwb no, dab laug hais ntawd. Puas yog mas koj niam, tub muaj koob twb niaj hnub mus ua hauj lwm thiab ne, nyaj nws muaj nws nyiaj siv los nws yeej tsis taij dab laug npaum li ntawd thiab pom. Ho yog koj txiv, dab laug hais tias niag tub muaj koob ntawd na, nws mus ua hauj lwm los yeej tsis txaus nws noj li os. Nws niaj hnub coj mus haus dej haus cawv rov thov dab laug nyiaj tas zog xwb no ho. Koj niam, yog hais tias npaum li ntawd ces hu xov tooj rau kom rov qab los tsev xwb los mas, yog tias tsis txiaj txiaj lawm na. Kawg li xwb koj txiv, nyob nrad los noj dab laug lawv pluag tas thiab, koj tsis nyob pem tsev no pab wb ua qav ua num, ces lwm hnub ces kuv tsis thab yuav koj niam dua kiag ntag na. Ua li ntawd los mas, mam li sau ntawv mus kom los xwb. Yog li na. Ntawd no mas, kom los thiab, nyob dawb xwb na, tsis pab yuav lwm hnub ces yuav koj niam kuv ntag. Paj Ntoo, txoj txiv nws los li koj, koj tsis ntshai tsam muaj mob es koj niam mob koj tsa kuv los tus niam laus paj los. Xyov, ntshai los mas, es koj tus niam laus paj, koj niam lawv nws muab tso puas nws zoo tiag ntag. Tsis mas, kuv tus niam laus paj nyuam qhuav coj txiv los nws cia muaj mob es kuv niam lawv ntshai tsam tsis zoo lawv thiaj muab nws tso pom nws zoo ib vas thiv nkaus. Tiag ntag xyov. Tsis tiag mas, kuv tus niam laus muaj mob nws rov qab zoo los nws tu tu siab nws rov qab mus caum nws tus txiv os. Xyov, yog li koj tus niam laus paj mus caum koj tus txiv los, koj tus txiv los puas hlub koj tus niam laus na? Hlub mas, nkawd twb mus ua neej zoo zoo os. Los yog li ces kuv mus tsev os xyov. Li ntawd ces mus koj tuaj. Ib pliag mas koj niam yuav muab koj nqa pom nraum zoov xwb Paj Ntoo. Me ntxhais, koj mus dab tsi lawm tsis los ntsaig taws tau ntub nag tag li los? Niam, twb yog kuv mus nram xyov lawm los xwb. Ntxhais, koj mus dab tsi nrad na, ua cas tsis nyob twj hauv tsev ua lwm xwb? Niam, puas yog xyov tus niam laus paj mob mob lawv muab nqa rau nraum zoov? Yog los mas me ntxhais, txawm yog mus ua neej rov qab los lawv tsis tau muab ua plig mob mob lawv thiaj muab pov nraum zoov los mas. Los niam, txawm yog los mas me ntxhais, twb hais nej hais tias nej mus ua neej ces mus kom zoo tsis txhob rov los, rov los ces muaj mob muaj nkeeg ces lawv muab nqa pov nraum zoov ntag los mas. Me ntxhais, mus tsev koj ces ua hauj lwm na, kuv ntsaig taws cia rau. Ab, yus nyob nyob no es tsam ho lam muaj mob muaj nkeeg, es tsam ho zoo li tij laug hais thiab, ho zoo li yam es xyov tus niam laus paj. Ces yus nyob sia luaj li os, tsis pom qab yuav ua zaj twg li os. Tub Yim, koj pheej xav dab tsi na? Na, tsis muaj dab tsi hab. Tub Yim, koj tsis txhob xav dab tsi ntau ntau, qhov kws yuav mus tog nyab hlub ces koj tsis txhob xav txug li os. Kav tsij lug tham me Paj Huab yuav me Paj Huab xwb na, me Paj Huab zoo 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 ntsej muag luag quas ntxhi hais lug luag ntxhi li ntawd na. Na, Paj Huab wb yog nus muag, wb sib yuav txawj txaj muag li na. Tub Yim, nus muag txhaj sib hlub os. Paj Huab txhaj yog kuv caaj kuv ceg na, yuav tau Paj Huab txhaj li hlub koj txiv wb ob tug laug os. Koj tsis txhob hais dab tsi ntau ntau hais ub hais no na. Koj txiv lug ces mus yuav Paj Huab rau koj xwb ntag na. Na, cas kuv xav ib ntus tso. Tsis txhob xav dab tsi ntau ntau li na, koj txiv lug ces hli xab ces mus yuav Paj Huab rau koj xwb, tsis txhob xav ub xav no yuav mus hais ub hais no na. Vauv, tsis txhob pe pe li os, txawm hais tias koj yuav pe pob caug pob caug tsis tas los kuv tsis pub kuv tus ntxhais nrog koj rov qab li na. Kuv yeej paub hais tias niam tais tsis kam Paj Ntoo nrog kuv nyob lawm, ces kuv ua ib siab lam mus yuav Paj Huab, thiab kuv tseem tau Paj Ntoo taws tu siab. Pab txim dua tawm luaj li ntuj, koj niam tseg kuv nyob tsis muaj tug. Tij Yim, koj tseem ua ib siab yuav nej dab laug tus ntxhais thiab los? Ab, Kwv Lis, yog lawm ntshe ua ib siab mus yuav dab laug tus ntxhais os. Tij Yim, hais txog niam tij ntshe koj ua ib siab tsis mus tos los? Ab, Kwv Lis, twb mus tos ob peb zaug los niam tais tsis pub lawm ces ntshe yuav ua ib siab lauj. Tij Yim, kuv pom pom koj mus tos tab sis mas koj tsis coj kwv tij mus li, es niam tais ua cas pub nrog koj los? Ab, Kwv Lis, txawm tias tsis coj kwv tij mus los luag kam ces luag yeej kam lawm os. Tij Yim, raws li kuv pom mas yog tias poj niam khiav mus neej tsa no mas yuav tsum tau coj kwv tij kom kho mus lav mus ris mas lawv thiaj pub rov qab los. Koj es mus ib leeg xwb es niam tais txiv yuav cas pub rov qab los? Ab, Kwv Lis, kuv tsis tau coj ib tug kwv tij pais lav pais ris, tab sis kuv yeej paub tias pais coj ntshe niam tais yeej tsis kam li os, vim hais tias niam tais nyom heev li os. Ab, Tij Yim, yog npaum li koj hais ko ces kav liam ua ib siab mus yuav nej dab laug tus ntxhais thiaj tsis kho siab. Cia li kuv yeej xav koj thiab, cia seb kuv yuav puas tsheej os. Ua li mas tij Yim, yog tias yuav tsheej no los hais na. Ua li mas. Tham li kuv pab hauj lwm tij Yim. Ua li li. Kuv yeej tsis tau coj ib tug kwv tij mus hlawv mus ris li, tab sis kav liam mas, niam tais nyaum dhau. Niam, yog tias kuv tau hauj lwm no, kuv xav hais kuv txiv nej, xav yuav poj niam no. Me tub, yog tias tau hauj lwm ua lawm ces kav tsij ua hauj lwm ib ob xyoos kom muaj nyiaj tso mam li yuav. Niam, yog tau hauj lwm ua lawm ces yuav tau nyab mam li khwv os. Me tub, pab ntoo los ua neej ua nraug dig, koj txiv wb los nyuaj siab tag kev li, kav tsij rau rau siab khwv nyiaj ib ob xyoos mam li yuav na. Niam, yog tias tau hauj lwm ua ces yuav xwb li os. Me tub, yog li koj puas tau hais rau koj yawg mas? Niam, txawm kuv hais kuv yawg nkawd los ntshe kuv pog yuav tsis pab kuv. Me tub, yog hais tias koj hais npaum li koj, koj yuav yuav leej twg na? Niam, xav yuav niam hlob tus Nkauj Hli no. Ua, me tub, koj yuav Nkauj Hli tsis pub koj yuav li na. Tib tug nkauj es siab coob tag npaum, ntxias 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 koj mag tua tas li koj li, koj tseem xav hais tias koj mus yuav nws thiab no los koj niam yeej tsis pom zoo koj yuav li na. Niam, tej koj tsis muaj dab tsi li os, twb dhau tas ces kav liam, yog kuv tau hauj lwm ua ces kuv yuav xwb na. Kuv tsuas hais koj niam paub li ntawd xwb. Ua cas me nyuam no tus tawv xwm tus li lus, ua yus mag tua tag tseem tsis zeem thiab tseem yuav mus yuav thiab no lauj. Tsis mloog hais lus. Ua koj niam ua tsi tod? Niam, koj ua dab tsi a? Luaj vaj mas, koj mus dab tsi koj tsis pab kuv luaj vaj li na? Nkauj Hli, ua cas Muaj Koob nyuam qhuav yuav tau hauj lwm ua xwb, koj nim zoo zoo siab mas koj nim caum rawv Muaj Koob xwb na, es koj tsis nrog kuv hauj lwm li na? Niam, txhob hais li ko mas, tsis ntev no xwb Muaj Koob yeej yuav tau hauj lwm mas. Muaj Koob, zoo li koj xwb koj nim yuav tau hauj lwm ua ntag, zoo koj xwb puas txawj ua luag tej hauj lwm os? Niam hlob, kuv yeej tseem tsis tau paub li os, tab sis mas kuv txiv twb muab kuv npe rau tim chaw ua lwm lawm. Yog tias tau hauj lwm ua no kuv paub kawg mas. Muaj Koob, kuv xav tias koj ces kav tsij rov qab mus pem koj pog lawv mus nrog lawv ua liaj ua teb xwb zoo tshaj. Niam, hais lus es hais kom saib tau neeg me ntsis mas. Ho yog me ntxhais, hais tsis phim hais li ntawd xwb los mas, kav tsij rov qab mus ev kawm mus ua liaj ua teb xwb zoo dua. Niam, txhob hais li ko, tsam lwm hnub koj txaj muag. Ho yog niam txaj txaj li os. Txhob xav cas, wb mus. Koj tseem mus qhov twg thiab na, los nrog kuv luaj qos no na. Niam, koj mam luaj koj. Ub, tej ntxhais no mas yug tau xwb yeej hais tsis tau kiag li os. Tub Yim, ua saib yuav paj huab. Na, tog kuv xav tso. Tub, yuav ces yuav xwb os, yuav quas puj ces yuav lub hli sab no txhais zoo na, tsis tag xav li os. Na, kuv xav tias paj huab peb nus muag xwb, yuav txaj muag ua niam. Los twb tas nus muag txhais sib hlub, txhais sib hlub tsis txhob hais ub hais no li na, tsam ces txiv dab tus ntxhais zoo zoo nkauj lawm, paj huab zoo zoo nkauj tsam ces Hmoob tuaj yuav hab lawm. Koj txiv mus sab laj rau kwv tij ces mus hais paj huab xwb na. Yog kav lam ne mas. Li hov xwb na, yog koj hais li ko ces npaj kwv tij ces yuav moog lawm, mus txug tim nram tes Yim txiv txhob ua dlog ua dlig lawm. Ab, ua cas tau peb hnub no tsis pom Yim tuaj ntsib kuv li ne? Tsis yog hais tias kuv niam Yim cem Yim mus Yim tsis tuaj ho. Yog tias Yim rov qab tuaj, ntshe kuv caum Yim mus tiag xwb, txawm hais tias kuv niam kam thiab tsis kam los ntshe kuv yeej yuav mus li os. Yim, koj rov qab tuaj, txawm hais tias yeej tuag los kuv yeej nrog kom tau koj mus xwb, vim hais tias kuv hlub thiab kuv nco koj heev li os Yim. Yim, es koj txawm ib sab mus yuav paj huab lawm los? Twb ua tsis tau leeg cas ces ntshe lam ua siab yuav. Tij Yim, Raws li kuv saib mas Paj Huab los yeej tsis ua Nuv ib yam nyab li hab os. Xeeb Kav Lam, hnav pob nyam ces pom chawj. Yim, yuav ib los es yuav Paj Huab xwb ces tsis xus twg li hab os. Xeeb pom chawj, kuv yuav lug nrug mej nyob xwb, kuv yuav mus kuv. Yim, yog hais koj xwb ces tsis yuav pom chawj es thov peb tug kwv tij rov qab mus thov nyab xwb os. Kav Lam pom chawj os. Yim, kuv yeej paub tas koj tu sab lawm, koj lam yuav twm nav ob tug xwb os. Yog los Xeeb, kuv lam yuav twm nav ob tug xwb os, kuv lub sab yeej tsis muaj Paj Huab li os.